Right, okay guys, Assalamualaikum. Sorry lah ya, lama tak sempat buat video untuk korang. So, ada beberapa permintaan kan daripada Diana kot, tak silap saya, untuk suruh buat video on basic interpretation of ABG, chest X-ray kot lagi satu kan dengan CT kan, CT brain. Um, so, kita start dengan ABG dululah. Alright, so untuk ABG interpretation, saya guna pakai slide yang saya guna untuk medical student sajalah So this is slide saya yang saya guna untuk undergrad teaching. So di bawah topik acid base disorder. Alright. So untuk discuss yang soalan Diana tu, so apakah step dalam interpretation of ABG? So of course korang akan buat ABG dalam beberapa keadaan kan. First one adalah bila mana you guys nak tengok the presence of respiratory failure, whether it's a type 1 ataupun type 2 respiratory failure lah kan. For example, patient datang SpO2 tak cantik, SOB, patient chest x-ray very bad, ada hypoxia and so on. So you nak tengok, you nak interpret the respiratory failure, you ambil ABG, right? Situasi kedua, biasanya kita akan ambil juga untuk kita tengok evidence of metabolic acidosis. So ini biasa kan korang akan buat, contohnya patient DKA, HHS, sepsis patient, patient yang very under volume, dehydrated and so on. So korang nak tengok presence of metabolic acidosis dan juga whether is this a normal anion gap ataupun high anion gap metabolic acidosis, yang mana you guys akan boleh further narrow down the differential diagnosis based on that. Okay, ni situasi yang kedua. Situasi yang ketiga biasa kita akan buat juga bila mana kita nak tengok lactate, kita nak tengok lactate level kan, for whatever indication lah, for example septic shock, kena ada lactate value, ataupun korang nak tengok just as a marker of kita panggil systemic global punya hyperperfusion punya markers kan, nak tengok evidence of hyperperfusion, patient in shock dan sebagainya, ataupun whenever you suspect patient ada for example mesenteric ischemia and so on, nak tengok lactate level, so you hantar VBG juga. Okay, A atau V dalam kes tu tak ada masalah lah, alright, sebab nak tengok lactate je kan. Dan yang keempat, usually bila mana kita nak tengok results electrolyte secepat mungkin, sebab ada a few electrolyte yang ada dalam ABG or VBG lah. Kita ada sodium kan, kita ada potassium, kita ada dalam tu apa lagi, calcium. So bila you nak tengok cepat, okay, for example in resusc kan, patient arrested, you suspect hyperkalemia, nak tunggu result dekat lab lambat, so kita akan tengok based on VBG and correlate clinically. Alright, so itu beberapa keadaan. Alright, so okay, selesai yang tu. Okay, so this is basically the steps lah. Mungkin korang ada belajar cara yang lain, tapi this is one of the way lah of interpretation of ABG that you guys boleh adopt. Okay, so first sekali kan, perkara pertama, of course kita kena decide lah whether this is acidemia ataupun alkalemia. Okay, so kita buka kita buka. Jom kita buka pin lah Right, so right, so first of all macam tadi kan, pertama adalah to decide whether this is acidosis ataupun alkalosis lah dulu. Decide itu yang pertama dulu. So of course pH normal adalah 7.35 kepada 7.45 kan. So in any value less than 7.35 adalah acidemia kan. So kalau less than 7.35 is acidemia, acidosis lah, senang sikit. So any value more than 7.45 adalah alkalosis. So decide yang ni dulu, baru kita nak decide the next step. Alright, so this is untuk first step kan. Okay, untuk second step adalah lepas kita dah decide, contohnya alright, this patient is 7.1, so this is acidosis. Okay, barulah korang decide whether is this a respiratory acidosis ataupun a metabolic acidosis. So for example yang ni kan, let's say the patient pH dia adalah 7.2. Okay, so 7.2 is less than
0.35 kan, kalau kita tengok kan. Nak buat apa ni? Alright, okay, tak apalah Alright, so alright, nak buat line sebenarnya. Okay, so dia yang ni kan. So pH is less than 0.35, so dia adalah acidosis. So sekarang nak decide, is this a respiratory acidosis ataupun is this a metabolic acidosis? So first, you can always correlate juga dengan clinical. Contohnya patient datang dengan respiratory issue kan, contohnya patient COPD datang with bronchospasm. So patient mungkin, okay, because of the high PCO2, patient ni mungkin ada respiratory acidosis kan, because of CO2 retention, ataupun patient yang datang sepsis, under volume, in septic shock dan sebagainya. So you suspect this is metabolic cause, so it could be a metabolic acidosis. So that is based on clinical. Cuma how to correlate dengan korang punya ABG ataupun VBG adalah untuk tengok dekat your pH dengan your PCO2 dengan your bicarb kan. So macam ni kan. So nak tahu is this a respiratory ataupun metabolic cause. So kena tengok pada PCO2 okay, dengan you punya bicarb lah. Alright, kalau patient in acidosis, kita akan expect kalau respiratory acidosis, kita punya PCO2 akan tinggi kan. Alright, sama juga kalau you suspect this is a metabolic acidosis, so korang akan expect bicarb dia to be rendah. Okay, and the other way around kan. So let's say ini untuk acidosis lah. Okay, so ini untuk acidosis. Let's say kalau patient itu alkalosis, so you akan suspect respiratory alkalosis, PCO2 dia akan rendah kan, because of CO2 washout. Contoh patient pneumonia ada CO2 washout ya. So dia akan CO2 tu akan rendah lah. So itu terdapat respiratory alkalosis. So sama juga kalau metabolic, dia akan expect untuk tinggi lah, the bicarb tinggi. So ni untuk alkalosis. So this is the second step tadi. Alright, this is the second step. Alright, and then soalan okay, 3, 4 dan 5 ni dia akan bergantung kepada you punya jawapan dalam step 2. Kalau based on step 2 tu, the issue adalah respiratory kan, tak kisahlah respiratory acidosis ataupun respiratory alkalosis, korang akan kena jawab soalan seterusnya, okay, with regard to respiratory disorder lah. Sama ada dia adalah acute ataupun dia adalah chronic. Contohnya, is this a chronic respiratory acidosis ataupun acute respiratory acidosis? Macam mana kita nak tahu? Kita kena tengok on the whether the metabolic compensation adalah appropriate ataupun tidak. So untuk jawab yang tu, korang kena tengok kat sini. Alright, so tak payah tengok yang metabolic yang ni lagi. Okay, focus on this first. Okay, kita ada respiratory acidosis, kita ada respiratory alkalosis, kita ada acute, kita ada chronic. Sama, yang ni pun ada acute, ada chronic. So the principle-nya adalah, okay, let's say kalau korang ada respiratory acidosis yang acute, okay, kita kena bayang macam ni lah. Kalau sesuatu disease atau sesuatu disorder itu acute kan, the compensatory mechanism dia tu, dia tidak akan naik banyak sangat lagi because it's still early. Kan? Contohnya dalam kes respiratory ni lah, okay, whenever patient ada respiratory problem, sama ada respiratory acidosis ataupun respiratory alkalosis, yang akan tolong compensate, yang akan bantu ni. Compensatory itu maksudnya dia akan cuba bantu untuk normalizekan pH balik. So siapa yang akan bantu? Kan? Kalau problem dia adalah respiratory issue, yang akan bantunya adalah metabolic lah. Takkan respi juga nak bantu kan? So kalau problem tu adalah respiratory, yang bantunya metabolic. So kita nak tengok whether this is acute ataupun chronic, kita akan melihat kepada the magnitude of compensation. Kita tengok tengok contoh lah ya. Contoh, kita tengok respiratory acidosis dulu. If you have an acute respiratory acidosis, kan, of course kita tahu acidosis PCO2 yang akan naik kan. Contohnya you have ada acute bronchospasm, so ada CO2 retention, CO2 climb up. Tapi acute je, so something yang acute. So macam kita cakap tadi, yang akan compensate adalah dia punya
metabolic, which is dia punya bicap akan naik. So kidney, kita punya kidney ni, dia dah tahu, alright, alamak, badan kita tengah acidosis ni kan, sebab CO2 tinggi. So macam mana aku nak tolong supaya pH itu normalize. Maksudnya kalau tadi 7.2, kita nak normalize kan lah, nak naik kepada 7.3, 7.35 kan. So apa kidney buat? Dia retain lebih banyak bicarb. Sebagai contoh je so bicarb akan tinggi lah. Sebab you tahu bicarb sifatnya alkalotik. Macam CO2 sifat dia adalah acidotik kan. Sebab tu CO2 tinggi akan jadi acidosis. Bicarb kalau dia tinggi, dia akan jadi alkalosis. Kalau dia rendah, baru acidosis. Okay, so nak menjawab kalau dia acute, maksudnya dia punya magnitude of compensation tu tak banyak lagi, rendah lagi, which is bicarb ni hanya akan naik satu sahaja for every 10 mm mercury of PCO2. Contohnya PCO2 kita ambil normal is 40 kan. The range is 35 to 45. So kita ambil 40 lah nak mudah. So kalau lah 40, kalau dia naik kepada 50 kan, naik 10 kan. Maksudnya bicarb ni dia akan naik satu je. Contohnya bicarb normal is 22 to 26. Kita ambil nak mudah 24 kan. Dia naik kepada 25 je. Then you tahu this is acute respiratory acidosis. Okay? Clear So sama juga macam chronic respiratory acidosis. Problem dia macam biasa is PCO2 punya retention, PCO2 tinggi. Okay, yang akan compensate juga adalah bicarb. Cuma kita akan tengok magnitude dia, berapa banyak yang dia boleh compensate ni, sebab dia dah kronik. Contoh patient COPD kan, dah lama dah duduk main CO2 duduk tinggi 50-60 kan, berbulan-bulan, bertahun-tahun contohnya. So dia punya renal ada masa yang lebih lama untuk compensate. So dia lebih banyak masa untuk retain the bicarb and so on. So for every 10 mm mercury of PCO2 increment, bicarb yang akan naik adalah around 3.5. Kita bagi contoh tadi kan. Contoh kalau PCO2 naik daripada 40, dia naik kepada 50. Bicarb daripada 24 tu, dia akan naik kepada 27.5. So korang tahulah, itu adalah chronic respiratory acidosis. Okay. Sama juga macam respiratory alkalosis. Okay. Untuk respiratory alkalosis, dia terbaliklah. Alright, so kita tahu acute respiratory alkalosis, isu dia PCO2 ni akan jadi rendah. Sebab tu dia alkalosis kan. Contohnya patient pneumonia ataupun patient hyperventilation syndrome contohnya kan. Tetapi something yang acute, so dia bernafas laju, CO2 wash out, dapatlah CO2 rendah. So bila CO2 rendah kan, kita kan dah cakap tadi CO2 dia sifat dia acid. So kalau dia rendah, maksudnya pH kita akan jadi alkalotik lah. So this is respiratory alkalosis. So siapa yang nak bantu untuk compensate juga? Metabolic jugalah, kidney juga kan. Cuma kidney pun tengok, alamak, badan alkalotik lah. Nak buat macam mana ni? Buanglah bicarb. Buang banyak bicarb. Dengan harapan pH tadi mungkin 7.5, dia nak turunkan kepada normal. So bicarb value akan jadi rendah. So dia akan keluarkan banyak lagi bicarb supaya pH tu akan jadi normal balik. Dan the same principle macam dekat atas, cuma the nombor dia yang berbeza sikit, 2 dengan 5, but the principle adalah the same. Untuk acute, bicarb yang berjaya dibuang ni 2 je, for every 10 mm mercury reduction of PCO2. Untuk chronic respiratory alkalosis, dia boleh buang up to 5 for every 10 kan, of PCO2 reduction. Prinsipal sama macam ke atas ni, cuma anak panah lah ke bawah, ini anak panah ke atas. Alright, okay guys, so harap korang faham on that lah. So kita dah sepatutnya menjawab soalan nombor 3. Alright, so kita recall balik. Step pertama, tentukan acidosis ataupun alkalosis. Dah decide, okay, this is acidosis, go to step 2. Okay, kena jawab, this is respiratory ataupun metabolic acidosis kan. Okay, kita pun dah jawab, okay, this is respiratory acidosis. So kalau respiratory, korang pergi kepada step 3. Okay, decide, this is acute ataupun chronic respiratory acidosis. Macam mana nak tahu? Kena tengok based on the appropriate metabolic compensation, the magnitude of compensation by the kidney yang ni. Alright, okay, settle. Okay, tetapi sekiranya, okay, dekat step 2 ni kan, jawapan korang adalah metabolic. Kan, kita kalau respi, korang go kepada step 3. Tapi korang tengok-tengok, alamak, okay, this is acidosis, pH 7.1.
And then pergi ke step 2, tengok PCO2, PCO2 normal 40. Tapi tengok bicarb, alamak bicarb 15 lah. So rendah kan. So this is metabolic acidosis. So kalau metabolic acidosis, korang akan kena pergi kepada step 4 dengan step 5. Boleh lompat lah step 3 ni, tak payahlah. Pergi ke step 4 dan juga step 5. So apa itu step 4 dan step 5? Step 4 adalah untuk metabolic acidosis, korang kena kira anion gap. So macam mana nak kira anion gap? Saya tak letak kat sini. Alright. So this is the formula untuk measure anion gap. Semua benda ni korang boleh ambil dalam ABG ataupun VBG result. Sebab sodium akan ada, bicarb akan ada, chloride if I'm not mistaken ada. Ke tak ada? Tak silap saya ada rasanya. Kalau tak ada, kena ambil daripada RFT lah. Tapi rasanya macam ada. Alright. So korang akan dapat anion gap. Senang je. Contohnya kita buang lain ni. Buang. Alamak. Okay. Kita buang dia. Serabut. Alright. So, untuk anion gap tadi kan. So, anion gap adalah sodium minus dengan chloride minus dengan bicarb. Okay, tu je. Semua benda ni akan ada dalam ABG sepatutnya. So korang akan dapat berapa lah. Dulu ada different formula, dia ada tambah potassium, tapi saya biasa tak pakailah formula tu. Pakai formula ni cukup lah. So contohnya sodium dia berapa? Contohnya 140. Okay. Tolak chloride dia contohnya 97. Tolak pula bicarb dia contohnya 15. So dapatlah berapa? Alright, dapatlah jawapan dia. So jawapan ini, this is your anion gap. So anion gap normal anion gap adalah 3 ke 11. Alright? 3 ke 11. So kalau di within that is kita panggil sebagai normal anion gap lah. Alright? So kalau anion gap within 3 ke 11, korang akan panggil sebagai NAGMA, normal anion gap metabolic acidosis. Tetapi sekiranya korang punya, contohnya korang punya bicarb is more than 11 ataupun 12 and above lah. So kita ambil, saya tulis macam ni je lah. So 12 and above. So this is kita punya HAGMA lah. Alright, so this is HAGMA, high anion gap metabolic acidosis. Alright. Okay. So hopefully yang ni menjawab korang punya step 4 ni. Alright. Kenapa penting untuk tahu HAGMA versus NAGMA? Sebabnya korang boleh narrow down you punya diagnosis. Okay, sorry yang ni. Alright. So this is the HAGMA. Okay, mnemonic yang kita biasa guna adalah CAT-MAT files. Right, bolehlah nak hafal. Saya pun tak hafal ni. Saya just always refer balik je. So ini adalah causes untuk NAGMA. Alright, use CAP. Okay, punya mnemonic. So okay, you can further macam kecilkanlah kita punya possible differential diagnosis, dan juga to some extent dia membantu dalam kita punya management. Contohnya the role of bicarb, contohnya dia maybe ada role dalam NAGMA tetapi less role dalam HAGMA. So dia to some extent dia membantu korang punya management lah. Alright, so hopefully kita menjawab soalan step 4 okay, dan kita pergi kepada yang terakhir adalah step 5. Okay, step 5 ni pun sama contohnya macam daripada step 2 ni kan, korang dapat metabolic acidosis. Okay, korang go to step 4 kan, kira anion gap. Kalau metabolic alkalosis tak payah kira lah So kalau metabolic acidosis saja. Sama juga macam step 5.
So kalau metabolic acidosis juga, okay, especially when you assume that this is a primary metabolic acidosis, maksudnya dia punya isu yang asalnya adalah metabolic acidosis, kita kena tanya juga whether there is an appropriate respiratory compensation ataupun tidak. Kenapa kita perlu tanya? Sebab ada patient dia ada metabolic acidosis sahaja, tetapi respiratory punya changes tu adalah because of pure compensation je. Contohnya kan, korang ada patient yang DKA. Dia datang memang metabolic acidosis. Tetapi because of compensation, okay, lungs dia akan cuba untuk wash out CO2, what you call as an acidotic breathing kan. Sebab badan kita macam tadilah, dia nak pH tengah acidic. Dia sekarang nak normalizekan balik pH, dia kena wash out lah CO2 sebab CO2 kan acidic kan. So wash out CO2 dengan harapan pH tu akan naik ke arah normal. Okay? Contoh daripada 7.1 naiklah kepada 7.2 ke dan sebagainya. So dalam kes tu mungkin adalah itu hanyalah sekadar kita panggil metabolic acidosis with appropriate respiratory compensation. So dia ada respiratory alkalosis sebab CO2 wash out kan. Tetapi itu adalah part of compensation sahaja. Tetapi ada jenis yang kedua pula, okay? Another circumstancesnya adalah patient ada dua-dua isu. Dia ada metabolic acidosis primary dan juga ada concurrent primary respiratory issue juga. Contohnya dia ada DKA and then ada pneumonia sekali. So dia ada metabolic acidosis because of DKA dan dia ada respiratory alkalosis because of tachypnea, because of pneumonia dia tadi. So macam mana nak tahu tu? So ini kita akan discuss on step 5, which is based on kita punya this one metabolic acidosis Winter's formula. This is Winter's formula. Okay. So metabolic alkalosis pun ada untuk tujuan yang sama, nak tengok expected PCO2, tapi saya tak nak go detail on this. Korang just focus on yang formula ke atas ni je. So kita tulislah untuk tak nak mengganggu yang tu. So okay, recap balik, kita nak jawab soalan nombor 5 sekarang. So soalan nombor 5 ni adalah kita nak tengok whether untuk kes yang primary metabolic acidosis, adakah dia ada primary respiratory issue pada masa yang sama ataupun tidak, ataupun adakah the changes tu is actually part of respiratory punya compensation sahaja untuk bantu metabolic acidosis tadi. So macam mana nak tahu? Macam saya kata, kita guna this Winter's formula. So Winter's formula dia adalah 1.5 darab dengan bicarb, okay, plus minus 2, right? Okay, so this is the formula. So korang akan dapat range. Range tu adalah you punya expected PCO2. Okay, this is the range dia adalah expected PCO2. Contoh contoh kita ambil sorry, geli dekat sikit. So okay, contoh kita ambil bicarb, kita ambil contohnya 16. Berapa nak bagi 16 contohnya kan. So 1.5 darab 16 and then tutup kurungan, then you plus minus 2. Alright, so saya kena guna calculator lah. 1.5 darab 16, so 24 plus minus 2. So jawapannya adalah 24 plus minus 2. Maksudnya dia adalah the range of expected PCO2 tu adalah 22 ke 26. So this is the range. This is the range dia. So ni yang kita nak tahu ni. Alamak, macam mana nak buat macam ni? Okay, alright. So range ni yang kita nak, which is the range of expected PCO2. Okay, sekiranya korang punya PCO2 yang korang dapat daripada ABG tadi falls within this range, maka itu adalah appropriate compensation. Okay, dia adalah appropriate compensation. Contoh kita bagi contoh ABG satu lah So contohnya pH kita 7.2. Okay, PCO2 kita kita bagi 24 lah PCO2 24.
Okay. And then kita ada bicap kita adalah yang tadi kita ambil 16. Alright. So korang tengok patient ni kan. Patient pH 7.2. So this is acidosis. Whether it's a respiratory ataupun metabolic. Tengok PCO2 rendah. PCO2 rendah tak sepatutnya jadi acidotic kan. Sepatutnya jadi alkalosis. So tak tally. So tengok bicap. Bicap 16. Logik tak? Kalau low bicap you akan acidotic. Yes. Correlate clinical. Patient pula DKA. Alright. So kita tahu this is metabolic acidosis. Okay. Cuma macam kita kata tadi lah satu kita dah kira, macam tadi step 4 adalah untuk kira dia punya high anion gap ataupun normal anion gap. Sekarang kita nak discuss on step 5. So step 5 adalah nak tengok, okay, adakah patient ni hanya ada purely metabolic acidosis sahaja ataupun ada respiratory punya disorder juga. So kiralah guna Winters formula korang dapat expected PCO2 22 ke 26. Tengok PCO2 dalam ABG 24. So adakah di dalam ni? Yes kan, dia di dalam range ni. Maksudnya PCO2 dia yang wash out ni adalah part of normal compensation saja. Sebab patient ni metabolic acidosis. So badan nak compensate, dia akan respiratory alkalosis kan, wash out CO2 dengan harapan nak naikkan balik pH. So dia dapatlah PCO2 24. But this is normal, this is part of compensation saja. Alright. Sekiranya korang punya PCO2 tu lebih tinggi daripada yang korang punya range ni. Contohnya PCO2 kan, patient yang lain sama juga kan, kita buat macam tadi juga, pH 7.2 tapi PCO2 dia kita bagi 20 kan, bicap dia 16 macam tadilah. Alright, so kita kira based on Winters formula, kita dapat expected PCO2 22 ke 26. Tapi tengok PCO2 dalam ABG kita, alamak, dia adalah lebih rendah daripada yang kita punya range. Maksudnya patient ni at the same time dia ada concurrent respiratory alkalosis. Maksudnya dia bernafas lebih laju daripada yang sepatutnya. Dia memang sepatutnya laju kan, because badan kan nak compensate for metabolic acidosis tadi kan. Badan memang akan bernafas laju, tetapi dia lebih laju daripada yang sepatutnya laju tu. Sebab tu dia wash out lebih banyak, iaitu more than, lebih rendah daripada yang you measure ni. Normal expected PCO2 kita kalau hanya sebab compensation je adalah 22 ke 26. Patient ni dia go down up to 20. Maksudnya dia ada, diagnosis dia akhir adalah primary metabolic acidosis with concurrent primary respiratory alkalosis. So mungkin patient ada pneumonia at the same time. Sebab tu dia bernafas lebih laju daripada sepatutnya. Okay. So faham yang tu So situasi yang ketiga adalah kalau kita buat macam tadi juga, pH 7.2 tapi PCO2 dia adalah 28 So bicap dia still sama 16. So dalam kes ni pun sama macam tadi, this is metabolic acidosis. Tapi bila korang kira Winters formula, korang tengok, okay, this is our expected 22 ke 26. Tetapi alamat patient ni PCO2 dia lebih tinggi, okay, daripada yang you measure 28. Maksudnya at the same time dia ada concurrent, dia adalah primary metabolic acidosis with concurrent primary respiratory acidosis juga. Sebab dia ada some degree of CO2 retention juga. Okay, on top of dia punya metabolic acidosis tadi. Alright, okay guys. So saya harap menjawab korang punya persoalan tu. So that's roughly on ABG interpretation So ingat this 5 step. Alright, okay guys. Dia ada banyak lagi kalau kita nak discuss. Kita ada delta gap atau delta ratio untuk metabolic acidosis. Tapi saya rasa cukuplah untuk korang. Cukup tahu yang ini pun is good enough. Okay, so that's all from me. Okay, till the next video. Thanks guys.